Halo guys, assalamualaikum, selamat datang kembali di NN Top Eleven Channel. Apa kabar semuanya? Semoga teman-teman selalu sehat dimanapun berada. Hari ini saya akan uji coba formasi 31231. Ya, formasi ini memang banyak banget teman-teman yang request, dan saya juga penasaran apakah formasi ini bagus atau tidak. Jadi, saya coba di musim ini menggunakan formasi 31231, dan hasilnya tim saya belum pernah kalah di liga untuk sementara karena musim masih panjang. Dan kali ini, saya akan menghadapi... J-Star FC, ya dia adalah lawan yang cukup tangguh dan saat ini dia berada di posisi puncak klasemen di uh, Liga level 75. Jadi kebetulan dia adalah rival terbelat saya di Liga musim ini dan kebetulan di pertemuan pertama tim saya juga kalah dan saya menggunakan akun yang levelnya lebih kecil. Saya ingin tahu apakah Formasi tiga ini bisa mengalahkan mereka. Jadi, nanti saya punya referensi untuk bisa mengalahkan mereka di pertemuan kedua. Oke, okay, di FC sekarang berada di posisi dua klasemen, tapi mereka masih mengantongi satu uh, laga tersisa, guys. Jadi, jika mereka menang, kemungkinan dia akan berada di posisi puncak klasemen. selisihnya sekitar tiga poinan. Oke, jika kita lihat kualitas mutu keseluruhan dari kedua kesebelasan memang Jastar FC sedikit lebih diunggulkan apalagi di posisi penyerang. Mereka memiliki pemain yang sangat bagus. Oke, dan untuk kualitas mutu keseluruhan sendiri gestar FC sedikit lebih diunggulkan di angka 115 persen dan mereka juga memiliki penyerang yang sangat baik, sangat bagus dan sangat-sangat berbahaya di area depan. Ini adalah susunan kesebelasan tim saya dan di sini saya masih mengandalkan Ivanovic dan juga Frank Lampard, pemain bintang yang saya miliki. Oke, okay, jadi kita akan lihat apakah tim saya mampu mengalahkan Justin yang memiliki kedalaman skuad jauh lebih bagus. Apalagi di posisi penyerang, mereka menempatkan uh, striker dengan gaya main target man yang khususnya sudah di angka 175%. Dan tentu saja, ini adalah lawan yang sangat-sangat sulit karena di pertemuan pertama saja mereka berhasil mengalahkan tim saya dengan skor telak 4-0 tanpa balas. Oke, okay, dan untuk taktiknya sendiri, di sini kita akan coba menggunakan mental tim gigih menyerang, fokus umpan sayap kanan, gaya umpan perpaduan, serangan balik nyala, gaya tekanan tinggi, gaya tekel normal, gaya penjagaan jaga daerah tertentu, dan jebakan offset nyala. Taktik, strategi, dan formasi bisa saja berubah sewaktu-waktu tergantung situasi di pertandingan ini nanti guys. Oh iya, buat teman-teman yang komentar di channel saya, khususnya para sultan yang bertanya, "Bang, di mana sih beli token yang murah tapi amanah?" Oke, kebetulan banget, guys, buat para sultan yang mau beli token murah dan yang pasti amanah, saya rekomendasikan teman-teman beli token di Kiano Store. Jadi di sini tuh kamu bisa membeli token dengan harga yang lebih murah dan kebetulan banget guys, lagi ada banyak promo menarik. Jadi untuk para manajer Sultan, cek aja langsung ke Instagramnya Kiano Store. Linknya ada di deskripsi video ini ya guys. Oke guys, pertandingan antara Chelsea versus jestar FC sudah berlangsung tepatnya di menit keempat kita sudah melihat peningkatan performa dari pemain-pemain Leicester -pemain FC. kali ini Chelsea, coba membangun serangan, John Terry balik saat Ivanovic umpan jauh ke depan maksudnya yang dituju Ramires di sana cukup berbahaya tendang langsung dan oh sayang sekali tendangannya masih melenceng di sisi sebelah uh, kanan penjaga gawang dari Jestaripsi FC penyelesaian yang tidak cukup baik kali ini FC mencoba membalas serangan dari sisi sebelah kiri kedi dari sana Abbas ini adalah pemain yang cukup berbahaya. Dia melewati dua penjagaan. Bagus sekali. Tendang langsung dan masih bisa ditepis dengan sangat baik oleh penjaga gawang dari Chelsea. Yaitu Peter Cech. Ya, kita lihat di sini pemain yang harus kita benar-benar waspadai yaitu Abbas dan Armani. Dia memiliki kualitas yang sangat baik. Statistiknya juga luar biasa bagus di sepanjang musim ini, pemirsa. Oke, mari kita lihat Chelsea berhasil merebut bola dan melakukan serangan balik dari area tengah di Kante umpan kepada Frank Lampard. Didier Drogba mendapatkan bola, umpan jauh ke depan masuknya yang dituju Lampard berhasil melewati penjagaan. Satu lagi dan gol! Lampard berhasil melewati dua penjagaan dan melakukan tendangan yang sangat keras. Bola pun masuk ke gawang Chester FC skor menjadi 1-0 untuk sementara di menit ke-21. Chester Aspilicueta melakukan pelanggaran keras. Mari kita lihat. Aduh! Sayang sekali pemirsa penalti Armani dan oh tadi pelanggaran keras yang harusnya bisa dihindari oleh Cesar Spliqueta yang melakukan pelanggaran keras dan merugikan tim saya skor menjadi 1-1 di menit ke-26 Chelsea kembali membangun serangan kali ini Timo Werner dari sisi sebelah kanan umpan crossing berbahaya Pabregas! oh tendangannya masih melambung di sisi sebelah kanan penjaga gawang Chelsea tendangan kaki kirinya tidak cukup baik Bola pun keluar lapangan dan menghasilkan tendangan untuk penjaga gawang kali ini. Kita lihat Frank Lampard membangun serangan kembali. Ada Cex Fabregas. Umpan kepada siapa maksudnya. Raul Mireles tidak bisa menerima dengan baik. Serangan balik tercipta untuk Chester FC. Berbahaya ada Mendy umpan terobosan diberikan kepada Armani berbahaya sekali Armani tendang langsung dan untung saja penyelesaian yang tidak cukup baik pemirsa tendangannya masih melenceng di sisi sebelah kiri penjaga gawang Chelsea yaitu Peter Cech ya skor menjadi satu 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 sama berimbang kali ini Abbas membangun serangan umpan satu dua dengan Armani Abbas kembali menguasai menguasai bola melewati tiga penjagaan tendang langsung dan oh dia bermain sangat bagus sekali seperti dugaan saya bahwa pemain yang menjadi ancaman terbesar yaitu Abbas dan Armani ketika dia sudah mendapatkan bola dia tidak akan uh, mudah direbut dan Ya, dia bisa menggiring bola sendirian dan melewati tiga penjagaan sekaligus untuk bisa mencetak gol ke gawang tim saya. Kali ini, Frank Lampard, umpan kepada Timo Werner, tengah, umpan 1-2, Roll Mireles. Oh, Herrera melakukan tendangan keras dan Medales cedera. Dan kita lihat Lampard ancang-ancang apakah akan membungkul tendang langsung dan oh Lampard tendangannya masih meleset dari sasaran. Cukup tipis tadi tendangan yang cukup keras dilakukan oleh Frank Lampard. Kita akan mengganti Raul Mirales dan memasukkan Eden Hajar di menit 40 kali ini serangan kembali dilakukan, serangan balasan akan dilakukan oleh Mendy Chester Umpan crossing berbahaya masih bisa dibuang dengan sangat baik. Frank Lampard mendapatkan bola dan memberikan padarkannya. Oke, kita lihat performa pemain, pemain Chelsea sudah mulai meningkat tapi tim Werner justru nilainya mulai menurun. Dia bermain tidak cukup baik di sisi sebelah uh, kanan. Kali ini saya akan memasukkan Gary Cahill Ya, dia bermain tidak cukup baik dan kita lihat Armani beberapa kali, begitupun dengan Abbas, dia bisa melewati tiga penjagaan sekaligus. Jadi saya akan memasukkan satu back tengah lagi. Di sini saya bermain tidak dengan back sayap uh, kiri ya guys. Sebenarnya Kelly bisa bermain di posisi back sayap kiri, tapi karena gaya mainnya tidak memungkinkan dia bisa bermain di posisi uh, yang bukan terbaiknya. Jadi terpaksa saya menempatkan dia di posisi area tengah. Jadi tidak ada back sayap kiri kali ini. John Terry berbahaya. Oke, okay. tugas Gary Cahill yaitu menggantikan Armani dengan John Terry. Jadi ada dua back tengah dan kita akan lihat apakah setelah kita memasukkan dua back tengah uh, back saya bisa menggantikan Armani di posisi striker dan Abbas juga yang menjadi ancaman terbesar sebenarnya di pertandingan kali ini. Serangan balik tercipta untuk Chester FC di menit 52. Apakah akan terjadi gol? Abbas menggiring bola masih bisa dihentikan oleh uh, Brandishap Ivanovic. Tidak ada gol tercipta skor masih satu sama. Di menit 54. Kita akan terus memberikan bonus latihan menyerang. Oke. Okay. Ya. Serangan kembali dilakukan oleh. Jesta Rapsi dari sisi sebelah kanan. Masih bisa dipotong dengan sangat baik. Ada John Terry. Balisab Ivanovic. Jauh ke depan masuknya yang dituju. Ramirez. Umpan kepada Timo Werner. Sayang sekali. Werner bermain tidak cukup baik di pertandingan ini. Pemirsa umpannya masih bisa dipotong dengan uh, sangat tenang oleh pemain bertahan dari Chester FC. Oke, kali ini saya akan mengganti Timo Werner yang performanya tidak cukup baik dan memasukkan Fernando Torres. Kali ini formasi berubah. Ya, sedikit acak-acakan tapi tidak apa-apa. Berbahaya sekali Mendy dan hampir saja Mendy tidak merepotkan penjaga gawang sama sekali. Tendangannya masih melenceng di sisi sebelah uh, kanan penjaga gawang Chelsea, Peter Cech. Oke, Fernando Torres masuk menggantikan Timo Werner tepatnya di menit ke-64 kita akan lihat apakah setelah pergantian eh, formasi dan pergantian pemain seperti ini tim saya bisa mendominasi serangan berbahaya masih bisa dihentikan dan buang jauh oleh pemain bertahan dari Chester FC. Oke okay guys, kali ini tidak ada lagi formasi 3-1-2-3-1 dan formasinya sudah berubah menjadi formasi 3-3-4 atau formasi yang memang cukup Gak jelas seperti ini, guys. Tapi mari kita lihat apakah tim saya mampu mengalahkan Jazzar FC di pertandingan yang memang tidak terlalu penting ini. Oke, kali ini, oh, Jack Fabregas masih bisa diblok tendangannya oleh pemain dari Jazzar FC. Oke, menit 70 skor masih satu sama. Kita masih belum bisa melihat keunggulan dari kedua kesebelasan di babak kedua ini, pemirsa. Serangan kembali dibangun oleh Jazzar FC. Ada Herrera di sana masih bisa dipotong. Fabregas memberikan tackle yang cukup keras tapi tidak berbuah pelanggaran. Penempatan yang bagus. Tackle yang luar biasa. Oke, kali ini kita akan memberikan mentalitas menyerang untuk Fernando Torres, Lampard, dan Didier Drogba. Kali ini berbahaya Armani melewati Satu, dua, tiga penjagaan. Bagus sekali dan masih bisa ditangkap dengan baik oleh Peter Cech. Tendangannya sangat keras tapi tepat mengarah di pelukan penjaga gawang Chelsea. Menit 79. Tandingan masih terus berlangsung. Jester melakukan kembali serangan dari sisi sebelah kanan. Banu di sana serangan balik tercipta. John Terry mendapatkan bola. Umpan ke tengah maksudnya yang dituju. Frank Lampard ke depan. Ada Fernando Torres. Umpan 1-2 dengan CX Pabregas. Pabregas, Lampard. Lampard. Melewati satu penjagaan. Bagus sekali. Lampard. Cukup tenang. Tenang langsung. Dan gol. Frank Lampard melakukan sepakan yang cukup tenang sekali di depan mulut gawang dari Jester FC dia melewati satu penjagaan dan meloncat bagai kelinci oke okay. dia bermain sangat baik dan bagus ini adalah pertandingan yang luar biasa kali ini Frank Lampard kembali menguasai bola dan tendangannya masih bisa ditangkap dengan baik oleh penjaga gawang Jester FC tendangan yang tidak cukup keras dan tepat mengarah di belukan penjaga gawang oh, oke okay. kali ini Chelsea melakukan serangan kembali. Eden Hajar umpan oh, ke tengah. Ada Sex Fabregas. Kante. Oh, cukup keras panggilan yang dilakukan oleh Engeli Tendangan bebas akan dilakukan. Frank Lampard ancang-ancang. Tendang langsung dan gol Lampard. Tendangan yang cukup keras dan mengarah tepat ke gawang Jester Bola pun meluncur masuk. Menggoyakan gawang Jester Skor menjadi 3-1. Kali ini Pabregas umpan melebar ke sisi sebelah kanan masih bisa dipotong dengan baik. Ya, kita lihat di sini bahwa perubahan taktik strategi dan formasi yang saya lakukan membuahkan hasil di menit 80. Tim saya kembali mencetak 2 gol dan memenangkan pertandingan atas uh, Jastar FC dengan skor 3-1. Tentu formasi yang kita terapkan sangat berpengaruh uh, ketika pertandingan berlangsung dan buat teman-teman yang bilang bahwa formasi tidak berpengaruh itu salah besar karena ketika kita tidak menempatkan pemain-pemain dengan formasi yang tepat biasanya pemain kita tidak akan nyaman dan tim kita tidak akan bermain bagus. Jadi penting untuk mengetahui taktik, strategi, dan formasi yang tepat untuk pemain-pemain kita agar nantinya tim kita bisa bermain bagus ke depannya. Oke, kesimpulannya formasi 3-1-2-3-1 mungkin bisa saja bagus jika digunakan oleh teman-teman karena faktor pemain yang kita miliki berbeda dan pemain saya sebenarnya bermain Bagus di pertandingan-pertandingan sebelumnya, tapi ketika tim saya menghadapi Jia Star FC ternyata sangat sulit sekali menggunakan formasi 3-1-2-3-1 dan terpaksa saya harus mengganti formasinya di babak kedua dan menghasilkan 2 gol di menit 80. Oke, okay, jadi kita lihat di sini untuk penguasaan bola sendiri tim saya sebenarnya lebih dominan 54 Berbanding 46% dan untuk total percobaan tembakan sendiri tim saya juga lebih banyak melakukan total percobaan tembakan 13 Total percobaan tembakan 4 tepat sasaran dan 3 berbuah gol. Sedangkan Jester melakukan 9 kali percobaan tembakan 4 tepat sasaran dan hanya satu yang berbuah gol. Oke, okay, di sini formasi 3-1-2-3-1 memang bagus ketika kita menghadapi tim-tim yang mungkin setara. Tapi ketika kita menghadapi tim yang kualitasnya lebih bagus, saya rasa kita harus melakukan sedikit perubahan ketika tim kita kesulitan. Oke. Okay, untuk main of the match pertandingan sendiri kita lihat di sini Frank Lampard mendapatkan nilai 8,7 di bermain sangat baik di antara pemain-pemain lainnya. Lampard mencetak dua gol yang sangat krusial tepatnya di menit 80. Dia adalah pemain yang sangat berpengaruh, pemain yang saya didik sendiri dan saya latih secara individu di beberapa musim yang lalu. Oke, di sini Armani dia bermain cukup bagus di posisi striker dengan nilai 7,1. Tapi sayang sekali penjaga gawang mereka bermain tidak bagus atau bermain di luar ekspektasi, ya dengan nilai 5,9. Tentu saja ini adalah momok terbesar untuk dia star FC dan saya rasa mereka harus segera memikirkan pengganti untuk penjaga gawang mereka saat ini di musim selanjutnya. Oke mungkin itu saja yang bisa saya bahas kali ini. Terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah menonton video ini sampai selesai. Terima kasih juga buat teman-teman yang sudah request dan terima kasih juga buat teman-teman yang selalu mendukung saya sejauh ini. Saya ucapkan wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam olahraga, Salam Top Eleven Indonesia.